pemirsa. Kita kembali dengan kegiatan kita hari ini. Ma'pabendan simbuang almarhum dan almarhumah Nenek Fiona. Nenek Irfan dan Nenek Fiona. Sementara perlubangan nih. Komandan. Iya sia tongkoso'na tu. Jadi pore mo to kenna pore mo tu sar mangkambi. Apa? Yo. Yo, Pak. Tak bisa sampai kadena nih. Yo, mana merasakan dia sama. Mesti mandalan. Tidak bisa ya. Speaker uran mo, bai. Ena uran inde kupamanta. Oh, ka atu melo nde tasi. Oh, tabe. Weh, bayangkan kila iya likali rokok te, ma. Ada Om. Lah, halo. Guys. Halo. Dadah. Bilang mantap. Cepat sudah. Kami lagi ngambek jadi. Iya. Wah. Tunggu nasang betul lalannya ya. Sidi petoda. Pindah, pindah. Ini. Pindah ko, Pak. Tae', titumbu do, Pak. Tae'. Kamu itu. Wah. Dua, tiga. Pusing. Kita penangkai. Umba mito langina, ma'dipake sungkalla ijong tu garto. Pepori. Tinggal lah di reste mo te anak bure. Tangki pisan ni. Kerja. Inde men. Oh, ti mo pale na. Apa sonde? Tumbari. Oh, ale ulang. Bara ulang ne salo. Tabar kata pepori solanu dipake ma. Pori era langanino. Ale kantung-kantung dolo tu. Tanda ri dolo pampantaran tela. Tadi di sini. Ada to. Ah, ya bantu jo. Tami pake tu. Tami pake tu. No. Anak kantun. Yo. Ada to. Ada to, Pia. Ele, pate'dik-te'dik bang bilangan. Oh. Ya. Oke. Oh, mantap, mantap. Oke. Iya, iya, iya. Beliin cewek lah. Waktunya kita beralih ke induk nih. Lagi PC minum nek botak kacau dulu ke PC sih. Iya. Pekali basir kang. Apa pala tadi apa? Sambung sudah. Ambil bisa di taswira betul. Ya memang te samping ini apa nama anu kuno kubang? Hai. MMS Toraja. Oke, thank you. Apa yang mana bati butuh eh? Thank you sudah follow. Jangan lupa di-share, di-like. Mantap. Hai, hai, hai. Halo. MMS Toraja. Halo, guys. Is the best. Oke. Yang terbaik. Iya, iya, iya. Apa sih ini? Makasih. Apa mau retur bagi? Oh, Prabowo, guys. Oi, Prabroro. Apa itu? Apa itu? Apa? Apa? Apa itu? Apa itu? Atas. Wah. Ko buang hari mayo. Aduh. For Columbus, pemirsa. Oh, for Columbus. Nah, ini Gerindra, ini Gerindra, Gerindra. Halo, Gerindra. Gerindra ini, guys. Wah, Gerindra. Jangan lupa Prabowo. Jangan lupa Prabowo. Apa mangkanakan itu macam tapi malah nanti sesepakat. Saya berkesian kali keluarga. Kan di sini di Oh, mau mana ada le? Demo, PSSI yo. Yo. Den kayak itu deh kue. Den mi pak, mi pak, mi pak. Ada pesan dari Ibu Ripka. Tanya Mama Nada, ada Alan bawa babi di situ. Nah, berarti tu Alan masak. Ada di mana itu, di mana dapat. Bilang punya mati. Ada, Pak. Alan, Alan di bawah. Udah, minta merana setelan, kundi. Nama jo mau pia mama ke soko. Oh, iya, iya. Oke mi, ya, ya. Oke, sudah, sudah, sudah. Oke, Ibu Ripka sudah. Sudah turun mi anggota. Halo. Wih. Ya, ini. Sama ke anak lagi. Wih, jago pemirsa. Begini kok, kasih sama Om. Jempol. Jago. Begini. Ya, jempol begini, nak. Nah, suka kok. Oh. Jago, oke. Ya, bilang apa kau? Makasih. Oke, thank you. Bilang thank you tuh. Thank you very much. Weh. Sudah makan? Sudah, sudah. Mana? Satu, dua. Tama perangi. Tae' mani pakalan pokadai masiang. Masiangka' ri la ma'ibadaki'. Iatu ibadah la napimpin Jemaat Tagari Rantepao. Yo, masiangka' ri. Jadi ta ditole ibadah masiangka' ri la napimpin Jemaat Tagari Rantepao. Oke. Itu informasi pemirsa. Terima kasih. Apa itu, Kak? Minuman. Minuman. Wih. Jago. Timboi mi, bendeng pianan timboi. Weh, tambai piji pone anu dia tu nang kerake timbo. Oh, Yuli. Kerake timbo, ah. Woi, mandala lima ya putih. Oke, oke, shalom, Memen Toraja. Tuhan Yesus memberkati, amin. Oke, terima kasih bosku sudah memantau channel kita, di-share-share videonya bosku. Semoga sehat semua dan sukses selalu. Bersama artisnya Matande ini, pemirsa. Ayo, video kita boleh langsung. Oke, Mbak. Sementara sendirian. Simbuang ini. Oh, campuran bensin. Taka janda te. Taka de janda. Oh, iya, Kak. Oke. Sementara bina hidup janda. Panggi apa? Panggi sapi. Panggi sapi. Weh. Mantap mulai, Bos. Oh, mantap juga. Sepertinya ada lubang, guys. Kalian ini ya. Bisa di emas. Ini turun ini. Ini dikali lagi ini ke bawah ini. Kurang mendalam ini. Eh, protokol lo, nah. Ada pemangkar itu. Enak memang kering. Oh iya, Bang. Tahu pantas. Oke, oke, sudah saya share video abang ini, sudah saya share. Oke, thank you. Terima kasih, bosku. Terima kasih, buda-buda. Salama' dari Matande. Semoga sehat semua bersama keluarga, bosku. Tuhan berkati, bosku. Tae' raka na bisa ne kira lan lusa, Tare itu tanda lah. Oke, itu purido dulu deh. Baik, Pak Balulang, pengaktif. Pak Balulang, raka sama Pendan. Pak Balulang. Oke, ini tu. Pak Balulang, pale sama Pendan le. Sebentar lepas ni nama lai. Napa, oh, pengaktif Malaysia mau. Oke. Weh, kakar petu tulangan tu. Tulangan pare tali na tare ah. Tali. Ada ni ni ni. Ah, sere dorong ni, satu, dua, tiga. Umbamira to ulangina, ulangi duka lambi tare lambi rupo. Den to ulangi dipake do. Yo, ulangi, ulangi do. Tae' na tiangka tu di tadi ulangi. Yo, lengko milan mantare. Eru kate kapu kita to mangura ma ba. Apa na putar, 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 putar. Putar, putar, putar. Ayo, ayo, putar, putar, ayo. Iya. Ayo, ayo, Pak. Bumbu mi. Bumbu mi. Ayo, Pak. Oke mo. Mantap mo. Kasih kupang ini. Umbamira timbona ne mian, kubar karen deti. Sakit poli ulangi. Oke. Gong sudah berdiri, pemirsa. Alami to tombin de to lanta lakona ruang tamu. Midadai lako to nani nambala tiro jo. Tombi daya. Daya lanta lakona ruang tamu. Woi, batti, batti, batti. Alani salah sakana. Ele, tombi daya, alami dami mino losokki. Weh, batti burka. Yo, iatu lindo banua de, bang mi to pasangi tombi to. Ya bang ma cocok lantang male. Ikat, ikat, ikat. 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 Lesu, lesu. Sikalando maro. Ianna kurang batangna tumbi buda, buda ka apa kainda salialang. Kita ina ganna male, buda kainda ya. Ya patolan tangan kita ruang tamu, tae bang padan inan tombi joko. Halo. Halo, halo. Woi, pi komi bantu itu, mangkat itu tombi, oh. Pi komi. Komi angkat, ya, Bang. Lele. Na mitiro te, na mitiro te lan to laki-laki, berarti tallu te tombi lan to laki-laki. Tallu, malotong na mabusa na marara te tombi lan to laki-laki, jadi ya masih orang ikuti duka to. Halo. Halo, guys. Matumba sih? Ya to rekke boko, de bang itu soal di siapa lo depan nun wakili. Yo. Ya mi kua sida ado ko pas sida ado bagi-bagi bang mi male na bata ada pa ganda tu. Yo, tae na ganda tu, tae pa batangna, ko udah mapatari kan itu tae batangna. Usahakan nena satiran dari bawah dolo nani. Oke. Oke. Pori. Mamir to pori ne to to. Simpang ino di dapat pori ni. Ya, nama kamu tuh di pasar ini, namanya apa tuh, Penis itu. Ako, iya mo na pala nang namito. Iya. Iya, iya. Iya. Oke. Ada, depan kategori mi tiro seorang pihak. Di polisi kita tuh bisa kali asa sok kakian. Anu. Umbami to, to baijoi la ditunu ma'doya, ma'pasundun. Soa'nomo lakke-lakke te to mate. Tuti to, apa? Tuti. Tuti to. Iya tu ma'doya ko bagi-bagi bala. Paling ini tu, paling ini tu. Umba nakua tu bagian pa'tempel namoro, na tae' apa namoro jolo lantang. Semua atribut sudah terpasang dengan rapi, pemirsa. Oh. Ini narangnya, pemirsa. Oh, itu narangnya. Oke. Mantap narangnya. Besar burungnya, pemirsa. Narang. Ya. Ya, tengkar gitu narang. Oh. Semua atribut sudah terpasang. Irin. Pemasangan tombi sudah selesai. Alang doke dan talang mecapu ya. Mbak. Pake ma'pasundun uran dako. Kuan inanna de mia. Bamira to mali tuli karena matamu tero tangi ko mesawa tuli. Kalau ada saya dituli. Lau basere bolu. Wena-wena bambai to joto lala rokko tikka di jomai. Oke. Kita coba spill ke lakkian dulu, pemirsa. Inilah jalan menuju ke lakkian. Oke. Ketiga jenazah sudah berada di lakkian ini. Oke. Oke pemirsa, kita akhiri dulu live kita. Terima kasih yang sudah bergabung, yang sudah memantau. Hingga sore hari ini kita akan rehat, pemirsa. Tiga jenazah itu hubungan kekeluargaannya apa, Bang? Iya. Jadi tiga jenazah itu, yang dua suami istri, satu anaknya. Seperti itu. Iya. Ya, dua jenazah suami istri dan yang satu anak almarhum dan almarhumah. Seperti itu, jadi tiga jenazah sekaligus diupacarakan. Demikian Tamar P Channel. Oke, terima kasih sudah bergabung. Oke. Terima kasih, Bang. Oke, terima kasih sudah bergabung di channel kita hari ini dan sudah waktunya kita tutup dulu live kita hari ini, pemirsa. Nanti kita lanjut di kegiatan selanjutnya. Oke. Itu. Pemirsa, oke. Terima kasih yang sudah bergabung. Jangan lupa di-share-share video kita, pemirsa. Kita akan akhiri live kita hari ini. Dan sekali lagi terima kasih banyak. Kita akan bertemu di prosesi adat selanjutnya di tempat ini. Oke. Demikian. Terima kasih dan sampai jumpa.